Heart. Ay na pag AB dira pag tarong color. Tarong nga man. Kuluri ba? Dili magsulat-sulat. Kuluri ba? Kuluri. Kuluri ba? Sa ilong. Dira sila ha. Haman ang nalahi dira Haman dulaan dili. Ili. Ha? Dulaan. Kani dulaan dili. Dulaan. Kani dulaan dili. Dulaan. Kani unsa man ni siya? Lapis. O nya, dulaan na siya dili. Dili. Or the object. Okay. Red and yellow. Red and yellow. Blue and green. Blue and green. Orange Diri purple. Orange and purple. Haman ni siya makitaan. Ha? Haman na siya makitaan. Tubig. Kani. Tubig. Kani. Tubig. Kani. Dili. Red and yellow, red and yellow, blue and green, blue and green, orange and purple, brown and black, brown and black. Kana siya. Unsa man na siya? Tao. Kani. Tao. Kana. Tao. Kani. Unggoy. Ya, tao ang unggoy dili. Dili. Unsa man na ang unggoy? Animals. Animals. Chili, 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 chili. Goo, goo, goo. Run away. Shoot away. Trunga. Food. Ano? Kani. Sama siya. Gulay or fruit? Fruit. Gulay. Kani. Gulay or fruit? Gulay. Kani. Gulay or fruit? Fruit. Kani. Gulay or fruit? Gulay. Red man ang apple. Mana?